mängime täna Transpordiametit . tänu Transpordiametile saame ohutult ja mugavalt liikuda nii maal , õhus kui vees . teedeinsenerid projekteerivad ja ehitavad tähtsaid maanteid ning hoiavad neid aastaringselt korras . juhtimiskeskustes hoitakse silma peal nii maanteedel kui veeteedel . kas sina tead , kuidas veeteid rajatakse ? Selleks tuleb hüdrograafidel minna kõigepealt merele ja mõõta , kui sügav on põhi . Selle info põhjal teevad kartograafid arvutis valmis täpsed kaardid . Neid samu kaarte kasutavad kõik laevakaptenid . ka jäämurdja Tarmo kapten ja tema meeskond . tänu jäämurdja Tarmole saavad teised laevad talvisel ajal vabalt liigelda . ohutuse tagamiseks tuleb lisaks suurtele laevadele kontrollida ka väiksemaid , et nende varustus alati korras oleks . transpordiameti inimesi võib märgata ka lennujaamas , kus lennundusinspektorid kontrollivad , et lennukid ja lennurada oleksid tehniliselt korras . lisaks annavad just nemad lubasid droonide lennutamiseks . tänu sellele ei teki meie õhuruumis ohtlikke olukordi . transpordiametil on üle Eesti õige mitu maja , kus nende inimesed töötavad . igas kontoris tehakse tublisti tööd , aga ei unustata ka koosolemist ja head tuju . küsi kas või Pipra käest , kes on kontori suur lemmik . selles majas tegeletakse liiklejate ja sõidukite liiklusesse lubamisega . kui mina seal koos emaga käisin , sain ma toredalt töötajalt kingituseks uue helkuri . tänu sellele kingitusele jõuan ma turvaliselt koju